Halo pemirsa, kembali lagi bersama saya di channel YouTube Lomex Indonesia. Keep strong. Baik, sebelum saya lanjut video ini, jangan lupa untuk subscribe, like, komen, dan share video ini pemirsa. Kali ini saya akan mereview sebuah selang kawat ya dari Lomex Indonesia, Keep Strong. Nah, untuk selang kawat dari Lomex ini ada beberapa ukuran ya pemirsa ya. Berikut kode barang dan ukurannya. Berbeda dengan selang pada umumnya, selang kawat ini didesain khusus untuk aplikasi tekanan tinggi, diperkuat dengan kawat baja yang dilapisi PVC transparan pemirsa, tidak mudah bengkok dan kempes, tahan lama dan tahan akan temperatur cuaca yang tinggi. Cocok digunakan untuk pengeboran minyak, pertambangan, sistem sirkulasi, kapal laut, dan aktivitas perindustrian. Baik pemirsa, mari kita lihat lebih detail lagi pemirsa ya. Kita mendekat. Nah, ini pemirsa, yang di hadapan saya ini adalah selang kawat dengan ukuran 1 inch kali 50 meter ya pemirsa, untuk panjangnya ya, dari Lomex Indonesia Keep Strong ya. Bisa dilihat pemirsa ya, ini satu roll ya pemirsa, untuk pembeliannya wajib satu roll ya pemirsa ya, dengan panjangnya 50 meter. Nah, dan ada beberapa ukuran pemirsa ya. Nah, ini bisa dilihat pemirsa ya, ini untuk selangnya dari PVC transparan pemirsa, dan dilengkapi dalamnya itu ada kawat stainless steel ya pemirsa, jadi sangat kuat untuk menahan tekanan yang besar ya. Dan memang dipakai untuk industri-industri pertambangan atau minyak ya pemirsa ya, dan industri lainnya yang membutuhkan selang untuk memudahkan materialnya ya pemirsa. Mantap sekali ya. Nah, ini pemirsa ya, bisa dilihat ya, dalamnya terdapat kawat baja stainless steel ya, mantap sekali ya, dan dilapisi dengan PVC transparan. Nah, ini pemirsa ya, ujungnya ya, dari selang kawat 1 inch kali 50 meternya. Nah, mantap sekali pemirsa ya, ini yang ukuran 1 inch ya pemirsa. Bagi Anda pelaku industri yang membutuhkan selang ini, wajib memilikinya pemirsa ya, untuk menunjang aktivitas industri Anda. Baik, terima kasih sudah menonton video ini. Semoga sukses dan sehat selalu. Salam.